This is Bright Light News. Dinan tayang mayap a oras ing arsobispo ning Arkidiyocesis tamo. Antabayanan taya king kayang pamangomusta kay katamo. Kenny king programa RCA's Hour. Merry Christmas po kay kayungan at maya pagat panapon po ini po yung kayong among Saint Papawid Father Pep Bakay po ing station administrator ng 91.9 Bright FM ing radio station na po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po kayong kakatamong episode 25. Balam talagang Pasko yung Pasko na Christmas episode na po ng kakatamang programang RCA's Hour. Anong balang bulan po, once a month, tarandaman tayo po yung kakatang Archbishop para mangumusta kay katamungan kay Mabilog Archdiocese. And of course, bangkanita po, pabaluan na katamo kareng miyayaluang kapagmasosyan at kapabaluan po patungkol king kakatang kasalpantayanan. At abayan tayo po king kakatang Archbishop and of course, mangumustaya pa po kay katamo. Uling, madamo pulo pang mapagal. Kaya kumilabas sa Pasko. Among dong, mag-greet ko pa po kareng kakatang makiramdam. So, kay kayong pong kapatid, makiramdam. Masayang panahon na ng Kapaskuhan po kay kayungan. At pag nasan ko na sana, deng milabasan na Aldo, Simbambengi, at pati na yung Aldo, umpisa na ng Kapaskuhan. Sana ini making grasya para kay kayo. Bangkanita lumalaming kay kayong pamangilala, king lugod at pakamal na ng apong ginung kay kayo. At ini saning kay kayong bakalan. Kabang harapan tayo naman, yung kayang regalong bayong banwa. So, mayap agad panapon po kay kayungan. And makatiming niya po yung holiday, sigurado makapainawa kanyang karepi bale-bale. Siguro po after the festivities namin, yung Christmas Day tamo, po yung marakalami ka hangover ganyan. Pero kasanting na po na pasibayo, damdaman tayo po ining maya pabalita kay katamo. Kaya king kayo mo po at abayan nyo kami king metong oras. At karetang bisa pong makiabe kaya ning kakatamong pisabyan rin kakatamong text line numbers po sa ibiya ko lamo. Karen kakatang Globe subscribers ni 0915-954-1303. Para po kayong karen kakatang Smart subscribers 0918-351-8282. Para po kareng kakatang Sun subscribers 0942-357-4268. And of course, den kakatamo pong miyayaluang social media sites, no? Facebook, o hindi po yung kakatamong page, ASF Radio Station 91.9 or FM, no? Or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. At hindi naman po yung metong pang site tamo, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radio. Okay, at pakiambanggit nyo na naman po rin kaya kayong parokyang kabibilangan, bangkanita. At tinantala pong maya po oras, no? Din kaya kong Paris Priest at kaya kayong parokya. At karen pong ating Twitter, uni pong kakatang Twitter account at radio_ASF. At karen pong Instagram, uni kakatang account po at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us sa kinipong number ay ni
0917-609-5478. At tamo mo rin pong GCash account. Karetang bisa pong mag-limos, mag-donate. Yung number na po 0905-319-4871. Takal pong salamat at let us continuously ibiye po at ipangalat yung kaya katamong maya pabalita na atin tamo pong radyo na makasaw yung kaya katang biye kasal pantayanan bangkanita lalo tala pong lalo la pandakal yung kaya katang kakhaluguran. Okay, apong dong, umpisan ko nila po, waling marakata question tungkol kaya kayo. And we have a lot of celebration, upcoming celebration po la. Ngayon pong parang minggo ngayon halos sa pakya po yung aldodo. Tatalagang tuklang kanyan. Of course, today, pag-celebran tayo po yung fiesta ng San Esteban, Saint Stephen. Ini pong official, mumunang Kristiyanong martir. At metaya po, kayong metong talagang makarumal-dumal pong paralan. Uli na ning kayang kasalpantayanan king ginom. In first reading po ngayon, tungkol yakin ng Vienna, from the Acts of the Apostles, na metong ya pong diakon ini. At ita pong metong famous line na, itang balamo na Gino, metatal na ning kasalanan da, laban karela, something like that, balampi nga dino po rin ning may kamate kaya. At siguro po malyari kong mapse, mapila na mano tungkol kaya ni pong kaya katamong santo ngayon and of course itang kayang lugod ka rin kayang kasalang. Wow. So, ini pong kaya katamong selebrasyon kayang piyesta na kayo medyo mapopokus tamo, masaya. Masaya. Okay po ito. Magsaya tamo. Talagang waling nga pong gino. Mo itang may bay busal tamo na nemeksan metong iking kaya katamang tao. Magsaya tamo. At kapamilatanan niting kaya katang kapag pamagsaya ngayon kilalanan tamo na kang Jesus pepakit ng lugod na ng Diyos. Pero anong klaseng lugod yan? Opo. O hindi dadalara ring mino ng tinuki kang ginutayan sa Kristo. Magdalang kaligtasan, kapamilataning karelang pamanaral, at metong kareting minunang deni, yapin ni Esteban, na nung gewa na penaral ni Kristo, penaral ni maya pabalita, karintaw. Opo. At meto yung kayang pagnasan, yapin yung kaligtasan da rin sabla. At mayakit kini, king kang San Esteban, king kayan denasan, na impamanuki kang king ginutayan sa Kristo, impamamiya patutu kayo, din kaya mga buldugan iting ingbie, idawon niya para kayo. Pinadyan kayong istorya na ning kakatang kasaysayan, deng minunang diling kinilalata mo na maulaga at pigalimbawanan. Nilapin deng martir. Opo. Detang maging patutu. Kasi, yung original meaning ng martir, patutu. Opo. Patutu. Deng kaya katang pami patutu tamo, kaya nga pong gino, miras itang danasan mo itang patenda ka. Opo. Makanyan. Pero, andyan pang miras ka katang puntong ito, itang kapagnasan ng kaligtasan dari sa blapatira itang makamateke ka, itang manatili. At para ka na ako, yapin yung trademark da dapat din Kristiyano ito. Opo. Na andyan pang panasakitan da ka, in kapagnasan mo pa mo rin, didikta, nitang papakit dang pamikasamake ka. Manatili pa mo rin itang lugod. Ulim pagnasan mo in kaligtasan da rin sa bla, pati na retang makamateke ka. At anino tamo apulo dito, kaya ginutayan sa Kristo. And indeed, nengkay, that is the best way to preach. More than words. Yes. The best way to preach is to imitate itang kaya kandirinan patutu. Nya, importante ya po ini kay katamo, kay katamong talatukinan ni nga pong ginong, na meto nga tanda na ning kaya katampa manuki kayo, pamipatutu kayo, yapining manatiling mamatawad. Manatiling mamatawad. At yung ginutayan sa Kristo, wari, anyang Peter, mentaya kayo, Gino, pilang beses kong patawaran. Ang kapatid ko, ba't siya may kasali ako?
Opo. 7 beses, very generous si Peter. Opo. Huling benagaralan tamo yan. Kaya Opo, batas totoo do, 3 times. Ay, Then, atlo po. bahala, nakakembye mo. So, 3 times tinaimis to ne, dininane pang metong 7. Pero sinabi ng Jesus, no, not 7 times. 70 times, 7 times. Ang rin sabihan, continue forgiving. Huling, ing lugod na ng Diyos, it continues. Ne? At may yakit siya po tang ining lugod ay ni yarap may karatang ikarapat dapat pero susundo may pamuring biye ang gagawin idahon ng biye. Totoo, makatakot pero imposible. Imposible. Uling atinang minuna kay katamo, ya piningapong Ginoo at dakala rin tino kay kaya na magdala pami patutu kitang lugod ay na magligtas. Pati na karing kasalang. Siguro, meto nga pasalamatan tamo kay ti Pilipinas, pamira sing makanyan, we still enjoy expressing our faith. Opo. Karengalo ang bansa to be a Christian, that is a crime. Opo, tang Red Martyr. Wow. Opo. So, ito Red siguro. Wednesday pala po. Wow. So, ito siguro, ganiting kaildawan, isundo talang panalangin, datang kikatang kapatad, king mabilog ayato na daranas, kasakitan, pauli namon ng karelang kapagnasan, na mamye patutu, king lugod na nga pong ginukaring sabla. Sana ining karelang daranasan na kasakitan, yung nga pong ginu at bana na naman, kitang grasyang kailangan da, barang manatiling matibet matatag, babye patutu, kang Jesus. Totoo po ito. And talking about martyrdom po, huling 2 days from now, ne po. Already, in a way, bala mo, martyr la naman po. Misa luk na naman daya. Isto kayo po, ining parumbing ko, hindi puro la, puro po daya, yung kakatabi sasabihan, ne? At balo tayo po inining Niños Innocentes or the Feast of the Holy Innocents. At balo tamo po yung storya na nini, nung makananong Haring Herodes po, ne? Uling metrete niya. At abalo napin po na mi bait ne, no? Intala pagligtas, Pepa Pateno po rin, no? At pinanlang ekbal, pinanlang kabilangan din po, amete, ne? Ketang panahon na ito. And of course, ini po dilink tayo kining may recently concluded na National Human Rights Consciousness Week, no? Ini itong pisasabihan tungkol kayong the criminalization of abortion, yan. Kaya abi po kitang legalization of divorce and enactment of a comprehensive anti-discrimination law. Ini pong UN Committee on Human Rights. Hindi po, totoo po ini. Ating pang Herodes, kayong kasulukuyan ng panahon po. So, nano pong abi yung mensahe po tungkol kanini? Muna siguro pakatanda ng tamo, ing mensahe na kikatamo ng Pasko na Opo. ing balang biye maulaga. Totoo po. Uling kimpangabait ng Isus, ing Diyos may natilya, kimbalang metong kikatamo. Metong pinapamiguna malinto, king kana kung pamanalangin, yapin itang napon, kabang isyok kang Blessed Sacrament. Opo. Kay hilinto yapin itang nung ing apong Ginoo. Opo. At ka, ako. Palagay mo, sira na ni nga pong Ginoo sarili na keka. Chuya keka. Halina po. So, na ako parusan ni nga pong Ginoo. Totoo po. Uli nga ka na. Na, muna, atyo ka na ako, atyo yan namang karetang mamerwisyo. Totoo. Unang itapin, nang kahit po tang imakakit ito, milele nga pong Ginoo. Ikang maging nga pong Ginoo. Nya, nulawente tang original kay ka rin kang Herodes, ne? Basta yung mayupaya. Opo. Nino maning lulto tinupaya, matrete niya. Langgawan, yan. Payari na labal din. Opo. Kaya katamo siguring malalawan tamo kinin, itang lalong-lalo na, kinin tungkol kayong abortion. Nang kaya rin aliwain panlalawera, bala mo, in tao, consider may pantao po tang may bait Opo. Pero kakatamo no, from the moment Yes, of yes. conception Of until the natural death, maulagay. That's human life. Ne po. But siyempre, po tang keng pami paulaga, nang kay ating value sa
may lalaban. Opo. May tatunggali. Halimbawa, potang mumuna, halimbawa, ikata. Opo. Ne, abe kata. Opo. Uling sasab kata kareng kalulo. Ngayon po tang misa na yaldo, dakalasaw pa pera, ba, bala mo, santing nga ng pera, magkadwa Mamaliwa. niya mo yung kalulo. Opo. Mamaliwa. O, mamaliwa na. May maliwa values. Totoo. Yeah. Yung lalawenta mo kayo ni, although it appears, it's a bill, makanyan, pero naning papasyag na yan. Totoo po. Yung papasyag na niyan, bala mo, darayuta mo, kining ulaga, pepakit na ni nga pong gino. King kayo nga na. Yung Pasko, masandang yung balik-balikan, pagana ka, nagkakatam ni nga pong gino, mahulagay yung biye. At o yan din ang tamong pamipaulaga. Masaya ako manakit po, tangay ko rin tao, mamye, makanyan. Although, nang kaya naman panayan, bala mo na yan, Pasko nga, but still, may itong panahon, kikilalanan mo ating maulaga. Magkaidara kayanan mo lang. So, kining piyesta rening Holy Innocents, Innocent. Opo. then kay akit tamo, then taong ikikilala kay nga pong Ginoo, they can even destroy the innocents. That's right. Lawenta mo na kay namong business. Opo. Basen business, yung buri mong lakang pakialam karetang ito dugong ka rin, mamangan niya mo, adwa, pati nga po, adwang beses o minsan. Kaya may palakuya po. But you do not care about that. Uli ka tiga kang limang values. Yan po tang may value nga pong Ginoo. Po tang mo value na nga pong Ginoo, then life is, it's not a value. Nya, nanula rin signs ito. Potang mamaliwala rin batas. Kung siyempre, let us remember, batas la rin. But let us remember, there is another higher law. Nang kaya potaping migugunam ko, halimbawa, Mary, ang po'y Joseph, nung law-abiding lamo na yan. Opo. Actually, they broke the law. Joseph, nung may bukto siyang asawa mo, ating law, you have to follow that. That's right. Tikyan and Joseph, Opo. alin Tikyan, no? Mary, balo na, maliari ni ating badas. But there is a higher law. Yan siguro, yung panagkat ko mo po kay katamo po talalo yung tala rin, yapit na makanantang misaw-saw, pakit tamo yung pamipaulaga. Kindiri na ng ulaga ni nga pong Ginoo, yapin imbiyanan ng tao. Makanano tang package siyang kang kakatang komunidad. Kasi po ilalto yan, at least magigising lambagya. Detang taong indiri ng ulaga, aliwa imbiye. Kasi po kakit mo naman yan, ininggawan, pamisaw-saw, i-chiko, ang kasabi kay at your stage, neto nga masanting gagawan da kano ka rin, potang halimbawa Pasko, New Year, dening police, yung kaya rin nurses sila makauli Kung kaya ting grupo ka rin, maus la, nino rin bisang mamaya food. So, retang yung makauli, dirinanda lang Something na po. Yaping kanu ito, nang kaya iso sobrang pamangan. Aki mo naman itong generosity nga ita. Ngayon, nung makagawa tamong makanyan na kengke ka tamong komunidad, palto tamo mahulagay imbiye. Then, I think that will awaken dening taong nag-push ka rin. And I think that's a very good point. Kareng kaya katang legislators, of course, no? At pong kaya katamong lawmakers, alam na tutukoy tang manuan nyo nung hanapin, takal-taman taparat, nung pro-God, pro-life, and then pro-poor, po. Bala mo, they really do not cater katang common good and welfare, no? And I think, ita mo po, kailangan, yung pisamban po, pila ng beses lalaban kayong makanyan, kaya po kakalampagan tayong gobyerno about rin pong kaya katamong batas po tang makadiyos at makatao po. And ituglong ko na po yung tutuking question. Uling sabi kaya po yung pro-life. And pro-family. O ini po,
kaya katamo pong, no, kay ba't na po ning ninyo sinesentes, o ni, tukiya naman po ining meto nga ka-fiesta, no, nang ngeni po Domingo ata, balo ko biyernes siya po, 20, uring yung, yami patong-patong po inin Domingo, yapin of course itang Mary Mother of God na po. Uring bang kanita, pag masusyan tayo, and I think it will be this year, December to 28 siya po, no? Ay, 29 po. O 30, sorry. Ita pong biyernes, pag masusyan tayo po ining kapiestan na ning banal na pamilya. And let me quote, ini pong masanting many batang kang Pope Emeritus Benedict, no, the 16th, sinabi na po na, the Holy Family is an icon of the domestic church, which is called to pray together. Okay, uling balo tamo talagang basic, not only basic unit of society, but it is really the domestic church. Again, nano po nga, sabi uling pining metong karening human rights kahit tamo, dimdam tamo po, ining divorce bill na naman na may susulong kayong Kongreso. Tuglong-tuglong na po rin. Rening batasa rin. Kaya kini pong kapag masusyanan ng banal na pamilya, because I think this is a very foundational human institution na kailangan tayong pong protektahan. Palagi ko po may yung CBCP, you have a lot of pronouncements already po tungkol kining family. Ano pong kayong insights sa Amondong? Munang-muna, ining piyestana ning banal pamilya, metong focus ko kayo of course, with the marriage mo rin. Opo. Pero batang mga salta mo, metong kaya katamba banggitan niya, pinitang, metong ay na asira ning albug. In the Diluvio, in the book of Genesis, metong ay na sinira, yan pining marriage. Marriage, may natiling marriage. Totoo po ito. And actually, anyan datang yung apong Ginu, and then kayan talaturo mo naman, then minuna kay katamo, the St. Paul, Ephesians 5, mo yung kaburyanan ng apong Ginu, yung miyasawa ya, yung metong lalaki, yung pong metong babae, nune, in the New Testament, maging misteryo ya pa. Uling, maging sakramento ya, maging tandane, ng pamikalugod ng Isus, sampoy Santa Iglesia. Opo. Sa pamikalugod na ito, ning miyasawa. Yan po tang babiyaya ning miyasawa ito, nang ka isasabihan ko po tang magumili ko. Buri po ngakit no makanano lang mikalugod ng apong ginom po Santa Iglesia, makanano ng kaluguran ng apong ginom Santa Iglesia, lawan nyo rin miyasawa. So, metong yung lugod na yung mawala. Bakit? Uling, tandani ng lugod na ng apong ginom. Yan nung lubmihin divorce, well, makanano yung maging tanda kanita, ketang lasting love. That's right. Wow. So, ito siguro, ketang divorce bill. Of course, there are reasons. Yes. Nakalaretang miyalawang pros and cons. But ultimately, makanano tayo nga kakiting marriage. Opo. Kasi nung kakakit nga mo itang marriage on the level of the human society, then, sabi mo divorce. Yep. But when we see it as a mystery, as a call. Bukasyon niya, inawas na kaninga pong Ginoo. Vocation niya po. Ngahita mo diyang kempang pare, inordina na kaninga pong Ginoo. You remain a prison diyang may kaya na kami, dismiss na ka. Totoo po ito. So, tungkol naman kening family banal na pamilya. Opo. Kening sinabi ng Pope Benedict. Pope Emeritus, na in pamilya yakaning peka bala mo picture or icon ng domestic church called to prayer. Muna, itang icon of the domestic church. Kening banal na pamilya ng Jose, ampoy Maria, ampoy Jesus, inilalarawan na nunaning pagnasana ni nga pong Ginoo kay Santa Iglesia. Ang pagnasana ni nga pong Ginoo, yapintang may biye-biye king kabanalan. At inindinina ng punto keni, the domestic church which is called to pray together. Metong epekatimid ko kare ni Simbambing, yan pinitang ing mga di, emong kabudmanyan. Opo. E tama sabing, ay nak mga di, nga pong Ginoo, nebabiyemburi ko.
tayo lubusan na intindihan ng pamangadi. Noon yung pamangadi, bang kanita maging mature kaya katang pamangadi, it is more than asking. It's more of listening and ready to obey. Nga yung metong pamilya, biyasa yung mga di together, listening. Adwan kay nga pong Gino, nano po yung adwan nyo? Nano po yung buriyo? Opo. Kanita susulong yung kabanalan. Opo. Marok, kitang manyad ka kay nga pong Gino, tapanatilian niya pong metong yung pamilyami. Sana po wala po sasakit. Nakatakot yan naman tangala sasakit. Potay ko nang mitagan. Pamilya na mo. Opo. So, adwan la rin okay. Pero masanting mo naman, the best na adwanta mo, Gino, naning kaburian mo kay kami. Uling dening Jose, Maria, at Jesus. Itang kaburian na ni nga pong Gino. Yan bibig kis karela. Totoo. Then kay Maria, yan. Pero nang gawa na, inaipilitin kaya. Sa likod ng iyong puso na, pigo naman na. Opo. That is why, a family, together, ready lang manahimik at makiramdam kay nga pong Gino. Nanong puri mo Gino. At ito yung babiyayan da. Kanita susuing kabanalan. Pero yung malalagwa. Opo. Kalupa na namang Maria, kalupa ng Jose. Di na naslamo rin itang lingkay, dalumdum, pero may kiramdam laman at ili lang magkiramdam. But even Jesus, niya makapakoy king krus, right? Ang igpa. Totoo po ito. Why have you forsaken me? Pero, muli pa mo rin katang ingkaburian mo. Niya kareng may asawa, mira sa tampon tong disillusionment, tara. Kasi nang kaya kakasal ka, itang isipan mo, yung buri mo kay, pero ini nga yung asawa mo, more than what you expect. Yes. Yan po tang kakasal kayo, tatanggapan me, bangan maging asawa mo. Opo, tatanggapan mo yung kayampas, Yes, present, future. Tanggap mo ito. At ika babihan mo naman itang kabuhan. That's Yan right. po tang, The total. po tang pasulod may sing-sing, yung pangako, manatiling tapat, hanggang. Bakit? At gagawan ito. Uling, ikatangad ng may asawa, patatuan to, ingalang hanggang lugod na ni nga pong Gino. That's right. Pero nung ikatamo nga dong milalawayan, Opo. lulubi nga pong Gino, karoon niya lulubi yung diborsyo. Opo. Hindi asad-sad. Wow, makanyan. At Opo. syempre, ako naman, metong ako tangko mo naman, itang makanulang miras deni katang kapag nasandang bisalang mikawani. Opo. Nanggiwara rin tegawan. Den tegawan, nyapin kayong kasal, aliwa mo itang pa singkaputi gulot niya, patang. Po yung pakimkip po. Oo, aliwa ito na ni Ausan mo la, ban man tabi kay kayo, at deng may asawa, kailangan mamukulat la rin. Opo. Ne? Baka nita, Okay. may didinan lang katuruan or bala mo strategy, Yeah. how can they maneuver, bala mo makanyan detang karelang daranasan na challenges can be. So, ito siguro nga sabi ko tungkol kanina. That's right. At ini po, actually may highlights yan ng pandemya. I still remember, then pong kuling may ela makasimba na itapin kaya kaya pong karelang pi bale-bale. Ay mo, karen pong parishioner, ginawa kaya pong maliting altar, tang ini pong yaman itang domestic church, ulimpin kayong pandemya. And we saw, kareta pong talagang magmasusi kayong banala, misa kareng pi bale-bale you saw how important po itang kapag masusi na ito na big kisana itang pamisan metong dapure ng pamilya. Yes. No? And I think dapat po diyang beyond pandemic, diyang ngeni medyo atsuta na kayong pisama, but let us not siguro stop doing spiritual family activities po. Kung ritual sa tama. Rituals. So po. Kasi andyang panamdaman may o wale, do Opo. it. Totoo po Do ito. it. Totoo po ito. Waling iyang mag-sustain kay katamo, itang gagawan tamo yun. Kasi naman ganahin tingyan tamo. Totoo Misteryo nga pong gano'n. Diyang itamo, pare. Totoo po Kayo ito. makapisipit Yan naman ganaganayan po. Opo. Pero we continue knowing na
hinipin, nga pong ginuin due time, pakit na kay katamo. Itang kabaldugan, yung kay katang naranasan. Opo. Yeah. Well, let's move on kay ni pong metong topic pa. Aliwa mo yung pamilya ng kay, yung madakala factors ng kay po, ne? Si Sira kaniti, ay lalong-lalo na po ini. Ini nga man tamong climate change, no? O yan po, itang our conservation, preservation of the environment. At ini po milyaring ining United Nations Climate Change Conference in Egypt, ne? Ng last month po, November 6 to 18. O inipin, pisabienda po nung how to take actions in achieving the world's collective climate goals. Ulim po talagang baluta mo apong dong. Diyang nuka rin mabilo gaya to, we are all affected by this climate change. In fact, opo. Itam, then, yung effects kaya katamo. Opo. Nang misan po, I think just recently, kasabi kaya po yung Chico America, sobra na po yung dimla ka rin. The first time na talagang bala mo. Kasi po ngayon it is really extreme mamaliwa, hanapin yung panahon. Po. So, yung pong Santa Iglesia, malakalya naman po, I think, pronouncements regarding this, no, how to care for Mother Earth, po, yung environment. Nanula po rin thoughts kayo niya, apon do? Muna, burinik walandinan, maya pa oras itang susundurang susulong ini. Opo. This is already the 27th, ne? Opo. Itang karelang gatherings, makanyan. Opo. Tutok nang. Well, yan naman talaga yung importante. Opo. Itang katutok nang. Yes. Anong wari mo, kalupanening, ay, may patak-patak yain danon mo, da? Diyang patak-patak ya mo. Walang kaya, after some years, sakit mo, may kulkul na itang bato, kaya talalam. Totoo. Makanyan. So, makanyan mo naman kay katamo, patang atin tamo nga kakit, itang bilala ko imbalance. Totoo po. Ne? Detang mga lati, dening mapapansin, bala mo lalo lang mililele, bala mo kain na lamang kabdumala dusog makanyan, tingkang pagawa. Ing mahulag ka rin niya, di rin ang kong maya pa oras, at appreciate ko la rin yung grupo nga rin. Opo. Lalawan dala retang meto nga bandang mituturan. Dan kay kasi potang kay kang business, lawan mo na mo. Lawan mo na mo nung naning kay kang business. Opo, itang profit. Misan pisan metongan mi kening deng obispo, deng bangko, anong no ka rin deng pondo na ning pisamban, ne? Babangko tala. Masanting lawan no ka rin may invest. Oh yes. So, misan, yung datang ko keni, anyang kay, ping misan, ating kaming inawas, karening managers. Kaya sinabi ko, tanong ka lang may invest. Kasi, andyang manakit lang masalese, opo. unang may invest lang, like for example, kareng coal plants. Mining, irresponsible mining po. Irresponsible mining. Nung ka rin lang may invest, i-divest nila. Opo. Reinvest la kitang masalesen diyang mababa. Opo. Uli kasing impunto keni nano yung tatalakaranan ni Santa Iglesia. So, balo mo, ito nga kasabi ko kung metong, Bisya pa, nakalamba ko na kayong bangko ngayon ko papo din dami. Kasi balami itong tubo na mo, tubo. Tama kanyan? Totoo po ito. Nya, importante kay katamo yan pinitang potang atin tamong kakilala, karengan ba, kayong bangko, kayong business, pwedeng pisabihan. Opo. O ka rin lang invest din. That is one way of helping out. That's right. Kaya tungkol kayong global warming. Adwa mo naman, yapin itang concern for the poor talaga. Opo. Uling ining crisis kayong climate change, ini, dahil mo nang mituturan talaga rin, mililele rin kay pakakalulu eh. That's why working for this crisis, against this crisis, tang kay global warming, is really an expression of good news na it is being preached. That's right. Good news preached to the poor nga ng Jesus. Opo. And preaching is not merely talking, Opo. but working for them. Nya, pasibay burikulan dinan maya pa oras, dening grupon deni. At balo ko andyang itang kay may inspire yan ng Karela, yung UN President,
That's right. Opo. United Nations, Mr. Gutierrez, sabi na, we heard their voice and we have to listen to this voice. Siyempre, metong mo noon maulaga kini, yapinitang change of mindset. Yes, opo. Nung kagising mo pa mo, isipan mo na pera, baka na yung pera, dakal yun, talagang makibungbungan. Totoo po ito. Pero nung kagising mo, okay, at yung pera, pero ka malugod pera, nung nakilala mo lang naman dito ang mituturan, well, siguro kanita gradually, the change of mindset, conversion. At balo ko naman na-check nga pong ginong kay katamungan. Diyan ka rin in town din. Opo. Nang kaya mo mitatakpan niya. Yeah. Mitatakpan niya. Tuling mitatakpan niya, tatakpan niya naman ka rin pakakalul. Ne? Opo. So, ito siguro may ito nga kayausan kay katamu, nung makananong dinan pami paulaga ka rin yung pakakalulu. Adin lang gewang may ito nga masanting ken Itang they will set up a fund. Opo. At ini gamitan la karetang mituturan. Wow, Karen po. kay. Lalong-lalo na may itong karen ng Pilipinas. Opo. Sopan. Sopan la. Yeah. That is just one. Yeah. But, of course, more than this is the change of mindset. The change of mindset. Education po talaga. Ang popang lawad talaga, detang values. That's right. Detang godly values. But, of course, kaning malilyari ngayon nga pong ginong atsuya, karetang manyira, ang poreto may epektuan kay kasiran. Sana akit de. Both. Etang may apektuan, ang poretang manyira. Akit de sana at magkarandam laki nga pong gino. Hihiti nga gawa tamo mo, we do not stop kay working on this. At tamom talagang papalwala boses. There's another voice more than the voice of the ego. Yes. Bali po, kabang magsalita kayo, malang papaluan nyo na yung suggestion nyo ka rin New Year's resolution. O yan po, numantong kayong New Year's resolution, makirandam kayo po kayo, muling maulagala po rin yung suggestion ang pong pamalak na po, sabihin ni Katamong Archbishop. Anyway, mag-break tamo pa mo po at makirandam ka rin mapila na paganaka, and of course, yung kantang Every Year, Every Christmas by Luther Vandross. Magbalik kayo po. Karagurang kong kapatid at kalupang bininyagan, babiya ko kayo ing maya po oras. Panalangin ko na atyo kayo kimpayapang kabilian, ading pusuyo, mipnulang tula at kapanayan. Kabang milalapit ing maulagang kapag masusyan king Pasko, busan niyong agkatanda kayong migunam king malalam ng kabaldugan ning Pasko. Ing Pasko, iyamo metong nga selebrasyon, ing metong ayaldo, December 25. Ing Pasko, bikik king sabla, yapin ing anak na ning Diyos, ami bayit at meking taong kalupatamo, dinalan kasakitan, mete, at sinubling mebe. At kapamilatanan niti, ikuha na katamo nga ligtas king kasalanan, at may natili ang kayabe tamo, kapilanman. Kabang susundo talang sa sadyaring sarili tamo at ikay katamong pamilya, para king kapag masusyan, king maya pabalita, na tiyo kay katamo at tiyo busal tamo ing Ginoong Hesus, di ka panahon tamo sanang manahimik at makiramdam kayo, at king adwa na kay katamo. Busal na rin kay katang gagawan, manatili sanang makabuklad ding puso tamo at pamisip, king pangayatsyon at presensya, king biyatamo. Kapamilatanin kay katang ganaka at pamamiyakasopan ka rin kaparatang tao, lalong-lalo na rin pakakalulo. Abiya-biya tamo sanang magkapilit mamiye patutu, king lugod at pakalulo na ng Diyos, nalampatugot ng iyampang at pagkalug, king yato. Tanggapan niyo po, ibendisyon na ning apong Ginoo, igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Mangat mutamo po ang pusana, king presensya at pamanatili na ni Diyos at karim puso tamo.
Merry Christmas po kay kayungan. Ini po yapong dong Lavarias. Yung kay kayong Arsobispo, kay taking Archdiocese ng San Fernando.
At magbalik ka po yung RCA Sour. Yapin po yung Christmas episode. Yan Yung kakatang po episode 25. And of course, dimdam tayo po itang kantanan din every year. Every Christmas by Luther Vandross. At isundo tayo po yung karing kakatamong question before our FB viewers. Ini pong tutuki. Yapin yung of course. Patsa Dominguya po yung Pasko, Dominguya naman in January 1st. At daratang Domingo po ngayon, yapi na po yung kapag musisyan tamo keng Solemnity of Mary as the Mother of God. No? Iya po yung kakatamong pagselebran. Pag masusyan po keng muna ng Aldo ni Bayong Banwa. Pata po ating kumburing ipayabot among doong tungkol po kaning okasyon na ini. Nadanan tamo po ining January 1. After Christmas, 8 days la po reta. Opo. Ya pinitang octave baran Opo. 8. Diyan keng music, kasi itang peka mantas. Note, 8 octave talagang may bug na kamatdas. Wala mo ining milyari ngayon na misteryo, pangabait na ning anak na ning apong Ginoo. Yung kataluktukan, may pakilala ya, anak na ning Diyos. Inimbate ng Maria. Nyapin, andyan pang ausan tayang pesta na sa solemnidad ng Maria, Mother of God. Pero, may ngari mong ingkana kung tuturo, Brad. Tuturo kay Sulu. May lalawin yung tuturo. Len may itang tuturo na. So, makanya ni Mary, Mother of God, at yung tuturo. Itang bait na. Itang bait na, anak na ng Diyos. Yan talapangabos. Yan pinimpeka matuan dili ka nung, karing kapiesta na ng Birhen ni Indunia ng Diyos. Huling itang bait na, tao, yan mo naman, anak na ng Diyos. At sa nakasanding, pag-celebran tayo ni January 1, huling atina naman ba yung banwa a regalo na ni Apong Ginoo? Antina mo sasabihan kay katamo, dingin dumbirhen, kim pa maglakbe mo kimbiye, king milabas kaya be may Apong Ginoo. Ining maglakbe ka kinin 2023, kaya be may king Apong Ginoo. So, ita, nya ining pamakyabe na ni Apong Ginoo kay katamo, lalawan tayo ingindong birhen. Uling ya na minatili kaya ing anak, minantabi kaya ing anak, ing kayang pamibiyabiyan. Dakalyayain tin dyan. Totoo po. Dakalamilyaring yan na makalapat kayang kayang asahan. Pero, ini sininop na kayang kayang puso. Uling ing pek maulaga, ing Apong Ginoo, yang aning ating papakit kanin. Ba't ngan kaya nganin? Totoo po. Nya, importante, makiramdam. Yapin, makanano tayang masanting pagmasusya nini. Well, metong siguro, kaya kayo po, kaluguran na makiramdam. Lawin nyo na mga po rin kaya kayong kaya, bale, nung ating kayong Bible. Kasi nang kaya, atake may itong pamilya na yung Bible. Totoo po. Pero masanting la cellphone. Tagbal po ito tinulog itang apps. Electronic Bible na po. Pero masanting po ita. Mika kay kayo, lalo na retang Catholic Bibles, like New American Bibles. Kumakayo po kareta. At nung yan ako man makasaling makanyan, retang 365 days, daily. Marakal na po rin. Daily, retang pamamasa, aldoldo, pore Sunday Gospel reading. Masanting po, nung makasali kayo kareta, banta bayo kayo simba, then, tigugunaman nyo na yung amano na ni Apong Ginoo. Itong dandaman na kayong simban po. So, ito, at importante, potang January 1, at inyang mensahe ng Santo Papa. World Day of Prayer for Peace. Yes. At yung po kayong jari yan. So, yan, metong yung piyabiya-biyata mo sigurong gawan na keng kakatala, keng kapamilya. Diba? Ang domestic church nandun Opo. Metong siguro nga gawa na ning metong pamilya, potang mititipon lang, migugunam. Pakiramdam kay nga pong Ginoo, buri mo kami sopan, banta maging kasangkapan kami ng kapayapan.
Bantay kapayapan na itamagumpisa kayong pamilya, dalara ng nukadlamunta kay ngobra, Totoo. kay makanyan. So, ito yung kapayapan. Importante tamong ikalat. At syempre, importante mo naman na di lang tampansin, lalawin tamo yung biyata mo, no ka rin ang gaying libana ng apong gino kayong biyata mo. Nano ng aspekto libana. Opo. Kanya yung apong gino, di natang libana yung imbirhen. That's right. Ne? Kita mo, no ka rin ang galino nga pong gino. Ren kaya katang mindset. So, pa nakatakayang, neng kay, makukonvert dagpang, kaya kayang panlalawin. Totoo po. Pamangamit tamo, kaya katang kayatinan. Ne? Kaya katang pamakiyugnayan. Lulubya kaya nga pong ginukin. Banta kanita tamo mapakit, na inimbate ng Maria tutupin, anak na ng Diyos. Iya, intala pangabos. At atsuya ka na. Totoo po. At atsuya naman ka rin kalupang tao. And mostly po, I think all of Marian Feast Solemnities, itang makasentro talaga po ang Kristo. Christ-centered na pa rin po. Bala mo, alayang kwente Maria nung ela makasento. Gana-gana kaya ita po sinabi. And of course, itapin, ngayon po, Chukenjaryo yun, itang sinabi ng Pope Francis, famine of peace. Darano piya kano yung mabilo kaya to. No? It's a form of famine. Something yung kayang description. Yung kaya po very creative yung mind ng Pope Francis. Uling headline niya po ngayon. Totoo po, nung alay talaga kay Kristo karambiyata mo. Itang kaya kayo nga sabi, may pong kapayapan talagang malyapya natin. Opo. At malyari ka rin kaya katang parokya o pamilya o karin kaya katang komunidad po. That's true. Opo. At last question po ba yung kayong huling amano? Ita pong trivia. Yan. Word for the month. Trivia for the month o word for the month po. Yung nga pili ko kaya, hindi nga sabi mo itang peace. Opo. Aga nakakainin kaya this is something that we presuppose kaya katamang katoliko. Kaya wari, potang mayaring misa kay umena kayo king kapayapan. Opo. Nang kaya rengaluapin, papalakpak la. Well, conforme, nano kaya mo rin sa benta, nang kaya may insecure ko rin utang may pakabaya tayong miso, papalakpak na ako. At last, may yari-yari ng misa, bala makanyan. Pero nulawenta, potang sending up, that's a mission. Go in peace, bring peace. Bala mo yan pinimpaalala ito, bala mo potang mamakuna ka, kembale, o itong, kaya mo kakalingwan. Ito makanyan? Opo. So, we are men and women of peace. Nya yun buri kundinan pansin kay katamo. At San Mateo, metong karing beatitudes. Sabi na, blessed are the peacemakers, peacekeepers, because they are called children of God. Nung kapamilata ng Kristo, na anak ng Diyos, itamo naman maging anak na kata ng Diyos, anano itang sign na anak na kata ng Diyos, yapin itang we become instruments of peace. Opo. Payapan. Yan siguro, nung instruments of peace tamo, medyo mabawas bagyaitan tindi na ng famine of peace. Yan. Na Itangawan na po. Opo, totoo ito. So ito siguro yung kakuha. And I think very important yan po ito. Yan mo sinabing Santo Papa at panagkatsyung yan. Talaga po yung kapayapan na yan. Diyos ko. Ikita na po yung konsekwensya. Yung bunga na ng wayan po. Potang ating gera. Really, ala naman po man yan po. Actually, aga nakakaya mo ita sinyer ko niyang Pasko. Ikit kaya mo ini. Balo, nining writer ini. Spiritual writer yata. Sabi na, den ka nung matuling nga panas, ang pong malutong panas, piyabi mo kembote, elami pate. Pero patse, kingwame, kisog mo na yung kisog. Yung malyari, may pate-patela because they thought, them black, kalaban dala rin red. Then red, balara kalaban dala rin black. May kusog Opo. What may papatela? It's not because they're black or red. Yes. Ating kinusog. Opo. Sinusog.
Naputang Wala ka rin magmaritesta mo po. Kusog tayo kanina. Ay, ito, bala mo. Oo po, ay totoo ito. So, peace kaya katamo is to let people see each other not as enemies. Opo. Kasanding na nitang gaganta ng misa po, tang let's give each other sign of peace. Peace. Sasabihan tamo, anti tamo man sabihan, katatak ka ko. Kami kailangan ka, huling nga pag nasan ko, yung kaganapan na nimbiyem, that is Opo. peace. Opo. Katatak ka ko, huling ako katulay masira ka bi. Totoo ito. That is the meaning of peace giving tamo. Yapin po. Yeah, if we can extend that and Yes. concretize that Antin kay ako. kakatang daily life, Yeah. kanita ta makilalang anak na katamo ng Diyos at Totoo po. anak na katang Maria. Totoo po ito. Yeah. Okay. Tamo po maging meet ano po. Eh mo ko po mahilig kukusog ang kembinggoy tang kukusog. Opo. Kaya kukusog Kaya, yung tapo po tatangban, natin ng Wow. pa may kaintindi ka rin kaya katamong parokya o Komunidad, komunidad niya po. Okay, Joel, yung kakatamong, production. Okay, rin kaya katamo pong, basang ko lang mo, Facebook viewers, Chofila de Macali, Mayet Omal sa Rendon, Chard Mego, Gilbert Sembrano, Alexander D, Edwin Peralta, Imaj Panes Lingat, Beth Wilson, Akozi June Gako, Fatima Solibio Dionisio, Grace Lazaro, Ani Duhay Lunsod Absin, at Irowena Manuel Gangcuango, Virginia de la Cruz, Lourdes Padu, Lita Marane. Karang kakatampong comments from Sister Grace Lazaro. Merry Christmas po, Apondong, to our beloved administrator, Among Joseph Mary. God bless to both of you. I'm watching po. Ingat po kayo sa pag-uwi. Okay. At karang kakatampong regular listeners sa Pampanga Provincial Tale, security guards of Motherhood Council Seminary, Chancery, ASF and DSF buildings, Tita Paz de Jesus. Yan, yung kakatampong 24/7, day and night. Forever listener. loyal. Yes po. Spiritual children of Father Pio, Cherry Pie Saloon of City of San Fernando, Imang Nene Canlas of Billy Victoria, and of course, yung kakatampong Suki Keniging Barangay Del Pilar, Tatang Abel, and Imang Thank Prima you po. Kiwa. Imang Mang Prima. Abel. Mang Prima. Kaya Yes, gives you. Thank ayaw you. po, kareng kaluguran daw po rin ubispo at pari din. Then po may Thank you. asawa nga rin Okay, before, of course, rin kakatamo pong announcements and our next schedule po, patating kayong tauling amano, apong dong, and then of course, yung kayo pong bendition. Siguro, kabang panayan tamo kanyan, ing bayo na naman ba ng regalo na ng apong Ginoo, makiramdam tamo king indong birhen, na isasabihan na kay katamo, king daratang ng kapiestan, trust the Lord. Trust the Lord. Magtiwala ta king apong Ginoo, uling, yamo buko din dala pagligtas tamo, ala ng aliwa pa. O yaning panagkat ng kikatamo. At misap-sap tamong manyetang patutu, kanitin panagkat na ng indong birhen. Okay, thank you. At yung kayo pong last prayer and blessing, apong dong. Ilaginig pa po ning anak po ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa igpami, dakala salamat. At biglat mo na naman karingga kaming puso't pamisiping katutuan, nakapamilatanan ng pangabait na ning anak mo, may natili na ka kimbalang tao. May natili ka kimbalang kekang tinuring ang ting anak. Dakala salamat po. At adon mingeni, na sana ka bang susundo ming maglakbe, at pagsadyan mineman buklat, ing binye mo pang regalo, imbayong banwa, papanatilian nyo kaya po sanang kikilala at maniwala na kayabera ka, kayabe miyeng anak mo, kayabe miyeng banal na espiritu, at ding santo kayantabe mila, kaniting kaya kami pamaglakbe. Di na nyo kaya po sanang puso na ikakatulami, ya pinimparati kaming makabuklat at makiramdam, king kaya kang kaburian, at adwan kaya kami kalupaningin dumbiryan. Di adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi, Amen. king Ginu, manatili kay kayo. At kay kanti mo rin. Ting may pahinggan ng Diyos, bendisyonan na kayo nga, ni Pa, ang puning anak, puning Espiritu Santo.
Amen. So, dakala salamat po. At siguro po, nung ating kong greetings sa Pundong Pota po, isingit ko la rin yung kakatamong announcements sa kempong December 31st, 8:30 at itamo pong closing mass na para po kaning 31. 31 po. December 31, 8:30 po. Aning habak. Cathedral. Aking cathedral para po kaning pamupus ng 500 year of Christianity kati Pilipinas. At katantala rin pari. Opo. Ang paring lala rin Vicar's Pouring. That's right. Opo. Kabe. Opo, makiabe kaning misa ngayon. December 31st po ing pamupus na ng 500 year of Christianity kati Pilipinas. And of course, starting January po, bang lubusan talang kilala, then kay katamong pari po, then kay katamong pampanga clergy po, starting January, ren gana-gana pong pari, atin na pong schedule kanyan, para karen kay katamo pong daily masses, ita pong Lunes hanggang Biyernes, itang 11 o'clock mass hanggang 12 po. Kaya sana po makiabe kayo, kareni pong kaya katamong radio mass, kaya ni kaya kata radio station. Of course, ini po Bangkanita, ibiyataya po itang ulagana ning Radio Apostolate lalam ning Archdiocese Social Communications Ministry. So ini po yung kahulagana kanine nin pa kung misa da pure magkakatamong pari kening kakatamong radio station. I think we can promote hindi pong kakatamong Radio Apostolate. At siguro po kuno medyo marakala po rin apong dong rening bayong assignment po po keng barkadahan kay Kristo pwede mila pong i-announce din ila pong bayong pastoral assignment sa tanin Opo. And yung kakatampon tutuki uling medyo mig overtime tamo po kay bat na po ni kakatang RCA's hour 5:30 Monday novena to the Holy Spirit. And of course magbalik kaya po with magbalik ko po with Brother Charles and Brother Pat and Sister Sol of the Migrants Ministry para po kayong barkatahan kay Kristo. And tomorrow, reta pong kakatang regular schedule, December 27, 8:30, ita pong kakatamong kasangga program, 9 a.m. yung kakatang public service advisory, and of course, ita pong kakatamong 11 a.m. regular mass, Misa King Radio. So, rin po rin kakatamong schedule. Apong dong, pota po ating kong greetings and of course, yung kakaw pong paalam and pasalamat. Okay, so muri ko lang pasalamatan, lalo na din ka na akong pangunakan, di Kay, ampoy Marlene, ampo rin karalang asawa, ampo rin anak da. Uli nga niyang 24, karela ko, kaya masaya, party, may governor ko, and I felt good. Each year naman. Siyempre po, pamilya. Di rin nanda kayong maya pa oras at pati na rin apo. Abe-abe tamo. At pasalamat po naman kang Manguring Miranda, kang Jet, ampo kang Orlando, Bakani, mag-celebrate lang 35th wedding anniversary ra. Ampo yung karelang anak, amig birthday, Michael Stephen. Thank you very much. Ampo kitang padala yung pakakabsi. Thank you very much. Then kaya Bemi King Chancery. Yes, opo. So, then de pari, riyan pong Norman, then po rin kayang kapatad. Thank you very much kay kayo. Ampong, din kakatang guards. Yes, of course. Security guards po, opo. Yapin. So, dakala, salamat kay kayungan, kayong serbisyo, kayong kakatamong Chancery Community. And of course, kaya pong tutukin banwa, apong dong, balawas tayo po, ini masanting programa ngayon, Talagang, episode 25 ta na kanyan, plus 12. Kempong 2023. So, thank you very much po. Thank you, Amo Pep. Bistat man po, medyo talagang dapat rest day yung pero at suko po kayo ni Bangkanita, abay nyo kaya po kayo yung programa. At ini po yung kayong among sa Impapawid, di Father Pep Pakay po yung kayong station administrator ng 91.9 Bright FM. Pasiwayo po, may gatpanapong kaya kayongan, mimingatangan po at dakal salamat po king kaya kong pamikarandam. Merry Christmas po. Mag-greet kaya po ng obispo. Yapundong ini at
Dakala salamat ka rin kaya beta mo kay King Radio Station. Thank you very much. God bless you.